Malɛ, malɛ. Ca thiaŋ kɛ mal. And happy Sabbath kä kɔn diaal, gua̱n kɔn diaal go̱o̱li. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ dee kɛɛl kɛ kɔn. Bɛ kɔn bo̱th kɛn lithin mɛ kɛ Yecu kä dee min gɔaa. Kɛn kɔn wä kɛ lithin dan min banɛ ruac kɛ kui̱dɛn wal ni mɛ. Ruac kɔn kɛ ŋi̱i̱c in bäkɛliɛn. Kä ruac kɔn kɛ kui̱ gua̱n tɛ̈r ɛn te rɛy ran. Banɛ luɔ̱ɔ̱nikiɛn banɛ kɛ ku jek kɛ kɔrɛ. Ɛn banɛ laŋ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lɛ nɛy tɔ̱ dhuaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci tëkda yop kä ciɛ gaŋ rɛy ni̱ni da̱ŋ bäkɛl diaal. Rɛy lɛn pua̱ny ti gööl. Cikɛ nööŋ rɛy lɔ̱ŋ kutu ni mɛ. Ko bak mat kɛɛl kɛ ji̱ rɛy ruaacni ku ti̱ti̱. Kɛn cäŋ, kɛn thuɔ̱k cäŋ kä bäkɛl mɛ. Ɛn bikɛ bo̱th rɛy lɔ̱ŋ kä. Amäni buaydɛ. Ko bak ji̱ lät kä tin la kämi kɔ i̱ bak lat kä bak liŋ kä ji̱. Kɛ ruaacni ku tin gɔw tin ci kam kɔ. Tini kɛɛl kɛ nɛɛku diaal rɛy wa kɛɛliw. Ji̱ Seventh Day Adventist diaal pek ni wa diaal. Kɛ bo̱thkɛ rɛy mat kɛ malkɛ nhök kɛ mi bakɛ jɔɔc kɛ jɛ lap kɛ ji̱ kɔaaru. Kuni ni ti ci thiak. Cin kɛ guic in guic nɛy ni ɣɔw. Kɛn tëë ci Yecu kɛ lat cikɛ ben gua̱thnikiɛn. Ku kɛ com kɛ Yecu kä dup min gɔaa kɛ ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ bum. Nɛy diaal in tekɛ juath, nɛy di di̱t ɛmɛni, nɛy di tɔani. Guil kɛ ciëëni kɛnɛ duël wal. Kä moc kɛ kɛ pual pua̱ny mi rɔm. Kä naath tin jath lo̱ckiɛn bum kɛ. Kɛ bikɛ nyin jiɛth kä lɔaac diaal bi kɛn kɛ tiam. Ɛn kɛm nɛy liak kä kɛm nɛy puɔ̱ny kä lɛ nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ya mi banɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ ɛ ŋi̱i̱c in bäkɛliɛn. Ɛ ŋi̱i̱c in bäkɛliɛn mɛ ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa lo̱ŋ. Ce̱t ni kɛ ŋi̱i̱cni diaal tin ci wä. Bok in ca ka̱m kɔn rɔ bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan. Ɛ Jeremiah. Cio̱kä 17. Verse 10. Ɛn banɛ liŋ ni lät kɔn. Kä cio̱kä 17, verse 10, kä Jeremiah, cɛ kɔn jiök inɛ. Cäŋ ba jɛ nyɔk kɛ piɛth. Bɛ piith agɔaa. Mi wä jɔm kui̱ kɛn cäŋ wä puɔt. Cɛ bi rɔɔl ɛn wi̱ni. Gua̱a̱th in ca jɛ piith thi̱n. Oh, sorry, sorry. Cä wä kä bok dɔŋ. Ya, palä ya kɛ. Cä rɛ ni kä Ezekiel. Ɛ ɣän Kuoth Nhial go̱o̱r ca̱r ran ɔ. Kä ɣän lɔc ran. Kä ɛ ɣän moc ran ɔ ce̱tkɛ ta̱a̱ ciɛŋkä dämɔ. Kä ce̱tnikɛ pek länikɛ. Riet ca lar kɔn Kuoth ɛ riet cumkä mi jäl kɛɛl kɛ ji̱ Israel. Riet cuŋ kɛn ɛmɛ mëë cɛ la̱r gaat Israel tëëkɛ bɛc bɛɛc ti ci tuɔɔk ɣän gua̱a̱th ëë ti kɛn thi̱n. Kä ti Kuoth kɛɛl kɛ kɛ ruacɛ kɛ göök ni ciaŋ. Kä ruac göök kɛ kɛ ni ciaŋ kɛ tin ci Kuoth kɛ lat. Riet mi rɔm ni jɛ kɛ wi̱dan kɛn ti ca lat ti cikɛ nyiŋ lɔr kä kɛ ti go̱o̱r ɣöö bi kɔn jakä cuŋ kɛ bum. Kɛ ɣöö Kuoth ŋäcɛ min go̱o̱r, ŋäcɛ ca̱ran, go̱o̱rɛ ca̱ran. Mi thiec kɔn rɔ, ɛŋu dee Kuoth ɛ go̱o̱r ca̱ran ɔ? Ya tëëkɛ ti dee Kuoth ɛ go̱o̱r ca̱ran. Tëëkɛ rɛw ti kui̱i̱r rɛy ran ce̱tkɛ mɛ cɛ lar ɣöö gua̱n tɛ̈ran tëë rɛydɛ. Ji̱n kɛ ɣän kɛ kɔn la ji̱ tɛ̈ran. Kɛ mi ci tɛr in te rɛydan mi ci kɔn thuk. Thilɛ gua̱a̱th dee ŋa̱thdan rɔ wany thi̱n kamdan kɛ Kuoth. Mi tëëkɛ ti yɔ̱ɔ̱c cär kɔn wuɔcɛ kɛ kä min ci kɔn liŋ kä Kuoth. Duŋni ci kɔn bi bɛl nɛy kɔ̱kiɛn i̱ yɛn no̱o̱ŋ riɛk mɛ ɔ. Ca wee jɛn gua̱n tɛ̈ran, gua̱n tɛ̈ran ɛ nhiam. Ɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ puɔ̱nydɛ kɛ pa̱nykun. Gua̱n tɛ̈ran rɛwdɛ. Ca wä kɛ ji̱ thieekä ran. Ɛŋu dee ji̱ thieekä ran ɛ lɛt kä raan ɔ? Dee kɛ lɛt ni raan kä mi jiääk. Kɛn ji̱ thieekä ran ci Kuoth ɛ lar nhɔk gua̱n thieekädu ce̱tkɛ mi nhɔk kärɔ̱. Mi ci Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ lar. Diɛw jɛ ci ji̱ gua̱n thieekä ran cɛ diak gua̱n tɛ̈rɛ daa gua̱n maar kä di mi rɔ̱. Ji̱ thieekä ran kɛ gua̱n tɛ̈r kɛ ji̱ tɛ̈ran inɛ. Kɛ ji̱ tɛ̈ran kɛ ɣöö bikɛ kɔn com ti ci wä kɛɛl kɛ tin go̱o̱r Kuoth kɛ. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk rɛy gan Israel. Lät Kuoth ni kɔn kɛ göökɛ mi cɛ ŋa̱c ci tuɔɔk. Kuëlɛ thil kä kɔn ɛn täämɛ nɔ. Kiɛ jathin. Te kɔn kɛ naath ti com kɛ kɔn dee kɔn jiɛɛn kä mi gɔaa ci kɔn jäkä Kuothɛ. Lɛl kɔn lɛ wä la̱t ni gɔykiɛn. Tin tɛth kɛ lo̱ckiɛn bi lo̱c kɔn wä tɛth kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ jɛ mi lot Kuothɛ. Cɛ lot ni wä bikɛ tɛɛr kɛ ji̱ ba ji̱ moc kɛ riɛk kɛ ji̱ tɛɛr in bi naŋ ni ji̱ raar kä mɛn gɔaa in ci jek. Ɛ jɛn min banɛ ŋa̱c kä mɛ ca larɛ. Ya Kuoth mi go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r cɛ tet kä go̱o̱rä duɔ̱ɔ̱r mi gua̱c kɛ min latdɛ cɛ tetdu bi käp. Kä cɛ thokdu bi kum kɛ latdɛ. Kä cɛ waŋdu bi cɔr. Bi dhil go̱o̱r ɛn go̱o̱r mɔ kɛ ɣöö jɛ min go̱o̱r lɔcdu jɛ bɛ pali. Ɛŋu dee a nyuuth kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ? Dee kɔn a ŋa̱c kɛ Adam kɛnɛ Eve. Adam kɛnɛ Eve ca kä pal cärkiɛn ɛ Kuoth. Ɣöö bi kɛn kɛ dhil guɔ. Amäni kɔn walɛ bä ci Kuoth tet kɔn bi käp kɛ min cɛ kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ. Ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa. Gɔaa ni nɛmɛ min latdɛ ala min latdɛ kɔn. Cɛ te ran bi käp kä kɔn. Amäni gua̱n thieekädu bä cɛ bi ji̱ bi jiök i̱ cu ruac kɛ jɛ. Kɔn in bɛ lat bɛ wä kɛɛl kɛ min ŋääthi kɛ cɛ bi wä kɛɛl kɛ jɛ. A ji̱n bi dääkdiɛn ŋa̱c ɔ. So ca kɔn kam mɛk kɛ Kuoth. Ɛ jɛn min bi kɔn a ŋa̱c nɔmɔ ɛn ɣöö ci Kuoth a la̱t. Bok in dee kɔn a kuɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Min ca lar Kuoth ɛ ɣöö lɔc ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn te mɛ thi̱n. Kä thilɛ ram mi ŋäcɛ. Mi dee lɔcdu guic. Mi dee lo̱ckun guic kä bä lɔcdɛ guic. Tëëkɛ ti nyiŋ mɛɛt kä ti te thi̱n. Yɛ nyiŋ pɛl kä ti ci wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ dee pɛl kɔn coth kɛ kɛ. Ɛn i̱ cio̱kä kä 79 biɛ ji̱ thi̱n ɛn ɣöö ci Kuoth ɛ lar inɔ. Kuoth go̱o̱rɛ lɔc. Kä lɔc bä go̱o̱r ɛ mɛɛtni. Nyin yieekä kɛnɛ nyin riɛŋ cikɛ bi mɛt wä kɛɛl. Bikɛ dhil guac. Ɛn banɛ wä kä puɔ̱ny kä Sunday. Sunday a cio̱kä 7 banɛ kuɛn nɔ. Ɛ jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ kä kɛn tɔ diaal ɛ tɔ. Kä mɛ latdɛ ni rik tin ci tuɔɔk rɛy gan Israel. Gua̱a̱th ëë ci Kuoth kɛ ka̱m raar cɛ kɛ ŋo̱o̱k kir kɛ tet Jacua. Te thiec kɛl wanɛ mɛ. Ɛn thiec ɛmɛ. Ɛ thiec kä ɣöö ɛŋu ca gaat Israel joc kɛ jɛ mɔ kä tëëkɛ ko̱r ti cikɛ ji̱ tariɛn kɔn joc kɛ jɛ. Mëë ci gaat Israel mëë cikɛ wä kä Ai. Ca kɛ joc. Ca kɛ näk nɛy ti ŋuan. Ɛŋu ci lua̱ŋ in ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ kä luäk Kuɔth kɛ kɛ cɛ wini. Ya dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa tëëkɛ kɛ cäät mi la lar kɛ wun ni bathɔl kɛl mi ci jiääk rɛy cualä. Kä ca woc dee pathɔl i̱ diaal ca wee tëëkɛ jiääk. Ca wi̱i̱ ti ca jɔm mi ci guäk kac thi̱n. Cikɛ dee la pi̱i̱t math kɛ cikɛ jiääk. Cin pi̱i̱t diaal rɔ cɛ lia̱a̱. Ya, luɔt ni mat. Nath kärɔ kɛ mi jiääk. La tëëkɛ mi nɔŋ naath. Mi ci naar mat kɛ ram mi ci duel lat. Ɛn duel nɔmɔ. Bɛ nɛy diaal bɛ kɛ yar. Bɛ kɛ moc kɛ riɛk. Lul ni ɣöö ɛn mi jiääk ca wee mik ran. Kä mi jiääk ci raan a mat kɛ naath ni ɣöö bä mi jiääk ɛmɛ lat. La jal ti kɛ rɔ. Mi ci jiääk dɛ ŋa̱c. Bi rɔ kul rit. Tëëkɛ history mi ci kɔn ŋa̱c kä Bible. Tëëkɛ mi David ɛ lat kɛ rɛmdɛ mi tekɛ jɛ kɛɛl. Mi ruacɛ gaat Israel. Ɛŋu ci David ɛ lat ɔ? David cɛ Joab cɛ jiök ɣöö bi na wä gɔ̱r. Biɛ nöŋ ciötkiɛn kɛn diaal. Ci Joab jiök i̱ ciɛ lar Kuoth. Ɛ jiök ni jɛ wur. Ɛŋu ci wä lɔc David ɔ ŋuan ɛmɔ? Guic jɛ ɛn ɛ lät ɛmɛ. Dɔ̱ŋ bi carɛ kɛnɛ lɔcdɛ bɛ wä kɛɛl kɛ Kuoth. But ci Kuoth pal ɣöö a lätdɛ. Ci Joab kɛnɛ nɛy tëë gɔ̱a̱r kɛ naath ti wä te kɛ päth bäŋuan jɔ̱ɔ̱r. Mëë cikɛ luny jɔk ŋu ci tuɔɔk. Nɛy ti ŋuan li̱w kä gaat Israel. Kä mëë näk kɛ juey. Ku ca kam diɔ̱k ti bɛ mɛk. Nɛmɛ ɛ ko̱r kɛ ji̱ tɛ̈rɛ ti bi jɛ joc. Nɛmɛ ɛ buɔth mi dɔ̱ŋ ɛ juey. Mëë ci go̱o̱k Kuɔth ben kä Jonathan. Cɛ mɛk ni juey. Juey cɛ tɛth rɛy gan Israel. Tɛth thi̱n ëë cɛ tɛth rɛy gan Israel, cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk. Aŋa moc David kɛ carɔ? Ɣöö lɛ ni mi cien nɔmɔ ci Kuoth thiec kɛ jɛ. Bɛ raar lɔcdɛ. Ŋäc Kuoth ɛ ɛn ɣöö David cɛ car mi jiääk cɛ wä lɔcdɛ. Car jiääk mɔ bee kä ŋa? Bee kä Cɛytan. Dɔ̱ŋ bee kä ram mi ciɛ jiök ɛn ɣöö ɛŋu ca pek nath gɔ̱rɔ? Kiɛ cɛ tuɔɔk rɛydɛ kärɔa. So ɛ jɛn tëk kɛn te kɔn diaal thi̱n. David cɛ riɛk ɛmɔ nööŋ ji̱ Israel. Kɛ mi carɛ jɛ kɛ lɔcdɛ. Ɛ ɣän gua̱ndan ni Kuoth. Dee thiecdan kɛ rɔɔk wun ɛnɛ. Ɛŋu la ni diaal ti ŋuan? Ɛŋu la ka näk ɛmɔ kɛ duer ram kɛl? Mi kuɛn kɔn Baibol, mi canɛ wä kä mɛ rɛwdɛ. Ŋi̱i̱cɛ rɛwdɛ la Monday. Mi canɛ kuɛn kä jɛn, kä jɛn Joshua. Joshua cio̱kä 7. Bäth 16 wä kä 19. Cɛ lar inɛ. Ɛ jɛn cu Joshua ker ni kɛ run waŋ. Kä cuɛ ji̱ Israel jakä luackɛ rɔ dori kɛl kɛɛli. Kä cu dor Juda jɔɔc. Cuɛ dor Juda jakä luackɛ rɔ thuk duëli. Kä cu thuk duël Zera jɔɔc. Cu thuk duël Zera jakä luackɛ rɔ kɛɛli. Kä cu cieŋ Zabdi jɔɔc. Kä cuɛ cieŋ Dhabdi jakä luackɛ rɔ kɛɛli. Kä cu gaat wutä mi cɔali Kɛrmi. Ni Akan jɔɔc. Gua̱ndɔɔŋ Akan ɛ Dhɛbdi. Min mɔ gat Dhɛbra, Dhɛra, raan do̱r Juda. Cu Jacua Akan cu jiök i̱, Gatdä, luny ni Kuoth Nhial, ni Kuoth ji̱ I-thɛ-rɛl, kä lat thuɔ̱k lɔaacdu, kä moc Kuoth liak. Lar min ci lɛl täämɛ. Cu jɛ bi tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ɣä. Ci kɔn min ci tuɔɔk. Ɛn kɔn duer in cɛ lat ni liŋ. Ci Kuoth cɛ Jacua kɛ gök wä lar ɣöö ɛn ilat ɛn ɛmɛ. Tëëkɛ raan mi ci bä a lat rɛydun mi ci mi jiääk lat go̱rɛ jɛ ɛ bia jek. Ɛŋu kɛn Kuoth ɛ nyuɔth ɔ puɔ̱nydɛ, ɛŋu kɛn ɛ cu jiök ni na ŋak kɛ mi ci mi jiääk lat. Ci Kuoth ɛ dee lat inɔ kɛ ɣöö Kuoth go̱o̱rɛ jɛ banɛ min jiääk in ci tuɔɔk banɛ ŋa̱c rɛydan. Banɛ rɔ thiec kɔn ji̱ dolkɛ. Tëë walɛ mɛn ji̱ dolkɛ te täämɛ ti̱ti̱ ce̱tkɛ mi ca lat ɛ Jacua ɛ. Ya, kä bäth in 19diɛn ci kɔn kuɛn kuan wä kä bäth 21. Min cɛ lar kɔn wanɛ mɛ, cu Akan ɛ loc i̱, ɛ puc ɣän cä Kuoth Nhial ɛ la Kuoth ji̱ I-thɛ-rɛl jolikä. Kɛ duerä mɛn. Rɛy kuakni tëë canɛ pɛc. Cä bi̱i̱ mi tëë mi bëë kä Babilɔn bɛc kɛnɛ ti ce̱tkɛ rɛm yiethä ti tɔt kɛnɛ cɛk dääpä mi tɔt. Täämɛ cakɛ mol piny rɛy kɛmɛ kä. Kä tëë yiëth piny. Tin diaal in jɛ kual cɛ kɛ wä tɛt piny. Kä mi pɛc kɛ ca lar ba kɛn diaal duɔl nhiam Kuɔth. Cɛ tëë ti cɛ bɛc. Ɛn banɛ di lɔaac ŋa̱c. Rɛy tëëkä bec kä duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö riet mi di̱i̱t. Ɛn Kuoth la kɔn pɛlɛ min canɛ car ɣöö bi kɔn dhil la̱t. Ci mi ciën ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Cɛ tuɔɔk kä Akan. Te kɔn kä min diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛŋu kuɔlɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔ? Ca wee ɣöö ram mi ci mi jiääk la̱t. Cɛ gaŋ piny. Ɛ cɛ rɔ lar ɛn ɣöö cɛ duer ɛmɛ la̱t. Kä riɛk na, cuc na, li̱w na, kɛ mi lät jɛn. Ɛŋu ci Kuoth ɛ kulɛ la̱t ɔ? Kä lithin diɔ̱ɔ̱kdiɛn mëë ca wee mi nhiam min banɛ ŋa̱c. Ca wee ɛ ɣöö banɛ dueer kɔn nhök rɔ. Kä banɛ rɔ. Mi canɛ kɛ ŋa̱c kɛn dueer kɔn kä ci kɔn rɔ ri̱t. Bikɛ tekɛ mi jiääk mi bi kɛn a la̱t. Mi bi kɛn a lät kä wecdan kiɛ community dan kiɛ duɔlan. Amäni ji̱ cieŋ bä. Tin ti duer mɔ kä kɛ bɛ dhil tek mi tuɔɔk kä kɛ. Kɛ wä gua̱ndan ni Kuoth ŋäcɛ lo̱c nɛɛni diaal. Kä guic ŋɔaani diaal. Thil mi dee tɛ̱̈ɛ̱̈ wa̱a̱ndɛ. Bɛ tɛy cɛ jɛ nɛn. Ko ca duer mɔ gaŋ piny. A ka̱n ma lar. Ban bin ci wut di lɔaac nööŋ ram kɛl in dhɔr mɔ. I̱ cɛ ben ŋu. Kä bɛth in 8, kä ciök in 8diɛn. Kiɛ näk. Banɛ wä kä bɛth 22diɛn. Kä 22, kä jɛn Jacua. Banɛ kulɛ wä wä nhiam kɛ go̱o̱r kɔn wä banɛ kɛk ɛ ni̱n ca la̱t. Ma ca la̱t kä Akan. Inɔ cu Jacua naath ku jak. Kä cukɛ riŋ rɛy kɛmɛ kä cua kɛ wä jek piny rɛy kɛmɛ kädɛ kä te yiëëth pinydiɛn. Cukɛ ka̱n kä cukɛ kɛ, cuakɛ ka̱n kä cukɛ kɛ ka̱n kä cukɛ kɛ nööŋ Jacua kɛnɛ ji̱ Israel diaal. Kä cukɛ kɛ ben la̱th piny nhiam Kuɔth Nhial. Ɛ jɛn cu Jacua kɛɛl kɛ ji̱ Israel a ka̱n käp kɛnɛ läŋ yiëëthkä kɛ bi̱i̱ in bäär kɛ jɛn da̱a̱p matdiɛn diaal amäni gaat a ka̱n ɣɔ̱kɛ kɛ muɔlkɛ kɛnɛ detkɛ rɛmdɛ kɛnɛ ŋuak tin kɔ̱kiɛn diaal. Cukɛ kɛ naŋ gua̱a̱th mi cɔali i̱ Tap Akor. Ɛŋu ca wä la̱t ɔ? Ɛn wanɔ cu Jacua jɛ jiök min moci ni kɔriɛk ɛmɛ bi dhil lar. Kɛn wanɔ min bi Kuoth Nhial ji̱ la moc riɛk. Cukɛ Akan buk kɛ pääm kɛn diaal kä cukɛ ji̱ ciëndɛ näk kɛ bokni kä cukɛ kɛ cuath kä cukɛ kɛ cuath kɛn diaal amäni nyinkiɛn diaal. Cu Akan a di̱r piny. Cua Akan di̱r piny kɛ buɔ̱m kɛ buɔ̱n päämni ti te thi̱n amäni walɛ. Min ci tuɔɔk ɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛŋu nyuuth ɛ kɔn ɔ ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ? Ɛŋu ca kɔn bä walɛ mɔ kɛ jɛ? Thilɛ ni dueer ti moc na rik ti lät kɔn kɛ kiɛ ti moc duɔl kɛ riɛk. Yes, tekɛ thi̱n. Kɔc lɔaac ci Kuoth rialikä kɛ riɛm Yecu. Pen Kuoth ɣöö bɛ min dee lat kɛ pɛth la lipɛ. Ku bi gua̱a̱th ben mi ci kɔn nɛy tin lat kɛ dueer kiɛ nɛy diaal tin lat kɛ dueer ci kɛ bi ka̱n. Ɣäni dämaari kä nyiamaari, Guiecni mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛn ɣöö Kuothdan ja kɛɛl kɛ kɔn. Niɛŋnɛ rɔ kɛ di̱t lɔaac. Ɣöö di̱t lɔaac ɛ jɛn tuk jiäkni diaal. Ŋi̱i̱cä ŋuandiɛn ruacɛ nɛ. Ca wä dee Kuoth lo̱o̱l ri kädu kiɛ lo̱rikä. Dee ni lɛ bä ala dɔɔr mi di moc kɛ ŋa̱thkɛ mi bi ben. Dee kulɛ tuɔɔk di ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn i̱ cuŋ wiɛl mi tëëkɛ mi ci wä car jɔk yɛn nɛmɛ mi jiääk. Ɛ cäŋ took yɛ mi gɔaa kä ji̱ kä ci jiäätdɛ ŋa̱c kɛ kui̱ Kuɔth. Cuɛ rɔm thi̱n kɛ ɣöö ci ŋuɛɛl. Lony ni kä Kuoth. Ɛn ɛ cä lät kä ji̱ mɛ. Cä ji̱ duet gär. Ɛn teni kɔc lɔaaca. Bi nɔmɔ cu wäl jɔkdu. Ce̱t ni kɛ mëë kɛn yɛ kɔn la̱t. Aŋa ri kɔn ɔ? Kiɛ aŋa rial ri kɔn kä mɔ? Kä riɛk diaal tin rial gua̱n jiäkni kɛ kui̱dan kɛ ɣöö banɛ jiɛn nhiam Kuɔth. Banɛ pa̱a̱r kɛ jɛ. Cɛ dup rialikä. Ti bi kɔn jaki. Ni ti bia poc poc. Kä dɔ̱ŋ bi kɔn rɔ gaŋ kɛ riet kɛ ti ŋäc kɔn ɣöö Baibol ca ti jiäk la thi̱n. Kä nɛy tɔ̱ kɛn kɛ di. Kɛn kɛ kɛ ɣöö cikɛ rɔ ri̱t dueeri. Mi ram kɛn rɔ ri̱t dueeri. Cäŋ ci naath bä kɛ pɛm. Bi Kuoth gua̱a̱r rialikä. Min bɛ col duerɛ mi cɛ lat. Mi cɛ lat kä Kuoth. Ɛn ni cäŋ canɛ duer. Luɔ̱nyni kä Kuoth. Luɔ̱nyni kä Kuoth. Kɔn in ci kɔn riɛk. Lori kä dan in di̱i̱t min canɛ pɛn thi̱n. Bi Kuoth ri̱t. Alamä gɔaa. Kɛn kui̱ ŋäthkä kɛ mi bi ben. Gua̱ndan tëëkɛ kɔc lɔaac. Cu ŋueel a bi jɔkdu riet Kuoth kiɛ bi ca̱ri wɛl go̱lkä kä Kuoth. A bi bɛl ni Kuoth. Kä mi dɔ̱ŋ ca la̱t ɛ duɔl. Cuŋni gɔaa. Mi ŋäci jɛ ɛ duer. Cari kamdu yɛn Kuoth, cu cari kamdu kɛ naath. Ɛ kɛn ni ɛ jɛn puɔ̱ny ŋuandiɛn ni dee kɔn gat mi kuën kɔn banɛ kuën kä ciök kä 8 bɛth 1 wä ni kä 29. Puɔ̱ny jɔakdiɛn ɛ wä nɛ. La ŋi̱i̱c ŋuandiɛn. Tëkdan dee Kuoth. Ce̱t mi lat kɔn ruac Kuɔth nhiam nath. Ci mi la kɔn wä luaak Kuɔth, la kɔn ruac Kuɔth a liŋ, la̱t kɛ jɛ kɔn. Ca wä mäni tëk in tekɛ kɔn bä rɛy Kuɔth. Ce̱t kɔn kɛ nɛy ti lan ruac Kuɔth. A cäŋ keni mi cuɔ̱ŋ gua̱a̱th la ruac Kuɔth a lat kɛ thi̱n. Ŋäthɛ ji̱n ram kɛl mi la ruac Kuɔth rɛy tëëkädu gua̱a̱th in ti thi̱n. Rietku diaal, ciaŋdu bi jakä mi wä kɛɛl kɛ duŋ Kuɔth. Ca wi̱c ci kɔn ruac Kuɔth bi lat bɛ kiɛ la duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ mi thil luɔt. Ca wä banɛ lat la ruac Kuɔth mi gɔaa. Ɛŋu bi kɔn kulɛ lat la ruac Kuɔth mi gɔaa kä jɛ mɔ? Kɛ ɣöö ŋäc min bi kä Kuoth kɛ jɛ, min ci Kuoth a lar i̱ bi jek. Amäni nɛy tin kɔ̱kiɛn bä tin thieek kɛ ji̱. Go̱o̱r jɛ bikɛ mɔ gɔaa ci jek kɛ kä Kuoth bi kɛn ɛ thil jek. Mi lat kɔn ɛ bɛ. Ya thil duɔ̱ɔ̱r mi tɔt mi banɛ jek kɛn ɔ canɛ ca raan la thi̱n ɔ. Min go̱o̱r kɔnɛ, min go̱o̱r Kuoth ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Ɛn thil luth kä yɛrɛ ti diaal. Ku ram mi ŋi̱i̱c kɔn kɛ thil luthkä. Mi canɛ liŋ. Mi la wi̱i̱ a nöŋ kɔn kamdan kɛ Kuoth. Ɛ dual kɛnɛ juc. Ku ba kɔn joc rɛy ŋäthkä. Ku canɛ thil luth kɛ Kuoth. Kä ca raan kä Kuoth bä ci ji̱ bi jiök i̱ ci thil luth kɛ ɣä. Amäni mi ciɛ carɛ ji̱n. Ɛn ɣöö ɛn ɛ cä lät kä Kuoth ɛ thil luth kä. Bi kulɛ loc kä jɛ. Bɛ tekɛ kɔc lɔaac kɛ ji̱. Kun lo̱ri kä mi di̱i̱t mɔ. Mɔ ci pɛn thi̱n ɔ. Bi ji̱ nyɔk kä mi ji̱ raar thi̱n. Ca wee luthdan. Mi te kɛ mat ruacdan kɛ Kuoth. La kɔn nuŋɛ ɣöö bi kɔn tekɛ luaŋ bi kɔn tiam gua̱n tɛ̈ran. Luaŋ mi banɛ jocɛ. Kä luthdan ɛ mat ruac Kuɔth. Jɛ ŋuan tum jɛ thi̱n. Ɛn matdan, luthdan kɛ mat ruac Kuɔth. Ɛn cɛ kamdan min canɛ nhɔak thi̱n. La nuŋ kɔn luaŋ timkädan kiɛ jucdan kɛ gua̱n tɛ̈r kä bɛ kɔn moc gueth mi di̱i̱t. Duer lat kɛ jɔc. Ala ɣöö ce̱t mi ɛn lat Kuoth ɛ mi thil luɔt. Kiɛ mi lat kɛ teny. Ca jɛn duer ɛ näk ro̱l. Kä näk kɛ family. Ala ji̱ cieŋ. Ce̱tkɛ mëë ca lat a kɛn. Kä duerɛ. Kɛ ɣöö cɛ mëë ci Kuoth ɛ lar lo̱k. Mëë ca mat kɛ Kuoth. Cɛ car i̱ cɛ ro̱ŋ. Min banɛ ŋa̱c. Kuoth ŋa̱c ɛ lo̱c kɔn diaal kɛl kɛɛli. Thilɛ ram kui̱c Kuoth lɔcdɛ. Ni mëë tuɔɔk kɔn ben rɛy Kuɔth. Thilɛ ram pɛth kɛ ɣöö bɛ Kuoth jiök cɛ dui̱r. Kä ram bä ŋot kɛ mi kuɛ min cɛ la̱t gaŋ piny. Cɛ go̱r bɛ lar ni rɛy nath bä. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä lat. A ca nyuɔth ɛn ɛmɛ mi jiääk kä ŋäc jɛ mi jiääk. Kɛn i̱ gua̱ndan ni Kuoth. Ŋa̱n jɛ cɛ kɔn bi pen ɣöö imɔ ci kɔn i̱ ca rɔ banɛ la̱t. Wëë kɛ min cɛ lar kiɛ cɛ wä kɛ min cɛ lar bɛ pal kɔn. Cɛ te ran bi käp, cɛ Adam te dɛ, cɛ Eve te dɛ käp kɛ put dɛ kɛ do̱ ja̱a̱. Tëëkɛ consequence. Tëëkɛ mi la no̱o̱ŋɛ. Kä ci mi gɔaa la no̱o̱ŋɛ mɔ. Ca wee min banɛ jek. Kä thil luthkä. Min banɛ wä jek kɛ la̱t kä mi jiääk mi gua̱c kɛ min ci Kuoth a lar. Banɛ wä jek ni lia̱a̱ ala mɛɛdan. Ram mi ci kɔn ɣɔn. Ku cɛ riɛk. Kɛ min gɔaa dee kɔn jek kɛ Kuoth. Go̱o̱rɛ ni ɣöö banɛ jek ni min jiääk in bɛ jek. Jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Dee kɔn lat dɔk kɛ gua̱a̱th mɛ. Ɛn cuɔm ni rɔ. Luɔcnɛ kɛ Kuoth. Luɔcnɛ kɛ Kuoth. Ci gaat Israel cikɛ ga̱a̱r. Mi tekɛ rɛy jɔaar. Go̱o̱r tha̱a̱ŋdiɛn ɣöö den a loc kä Egypt. Kɛ dual kɛ ji̱ ko̱o̱riɛn tëë ci kɛn kɛ ŋa̱c in ɣöö tekɛ wi̱i̱di buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kä kɛ ji̱ ko̱o̱r ti dit. A tha̱a̱ŋdiɛn i̱ bakɔ la̱t. Ci kɛn ɛ car ɛn ɣöö dee kɛ jiök ni Kuoth i̱ bakɔ la̱t kɛ ji̱. Guic kɛn ɛ bi kɛn ɛ la̱t. Guic kɛn ɛ bä bikɛ cieŋ rɛy Kuɔth. Kä la̱t kɛ ti ci wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ. Nhɔk tha̱a̱ŋdiɛn ɣöö dee nɛy diaal wi̱cdiɛn luɔc kä Kuoth. Ku bɛ kɛ luäk kɛ ti lät kɛn kɛ. Amɛn kɔn bä ti kɛ ti guic kɔn kɛ dee kɔn kɛ luäŋ kɛ lätni kɛ ca̱ran. Kä ri kɛ ti puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ti gua̱a̱th mi la guut kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ jɛn ba kɛ ka̱n kɛ kɔn kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Duut ti kɛ gua̱a̱th mi la guut kɛ jɛ. Ca kɔn jakä ŋa̱c kɛ duer ci kɔn ri̱ŋ kä puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Mi canɛ lɛ jiɛn kä puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Nhɔk Kuoth ɛ bä bi rɔ nyɔk kɛ riet mi ci kac raar kä puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Luny ni thi̱n. Ber kä ma ruac in cia lat yɛn Kuoth kamdu yɛn jɛ. Ɛn bi Kuäran ni Kuoth bɛ tekɛ kɛɛl kɛ kɔn kɛl kɛɛli. Kɛ ti canɛ liŋ ti kä ŋi̱i̱cdan in bak kɛ liɛn. Min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Ɛn yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t dämaari kɛ nyiamaari. Kɛ mɛ canɛ liŋɛ. Kä bok ŋi̱i̱c kä danɛ ca ka̱m kɔn ɛ duɔlan. Kɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ päth diɔ̱k. Cuɔm nɔ rɔ kä te liŋ kɔn kɛ ti kɛn diaal. Ɛn bi kuäär Kuoth tekɛ jiɛn diaal gua̱thnikun diaal go̱o̱lɛ. Ɛn bia tekɛ mal. Banɛ laŋ. A jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, ɛmɛn gua̱th lony kɛ pi̱i̱ni. Kuoth in thuɔ̱k kɛ tik. Käm nɛ i̱ liak kä käm nɛ i̱ puɔ̱ny kuäär kɛ riet kuti gɔw ti ci ka̱m kuti. Kɛ ti ci thol kä nɛ ku ti nhiam. Amäni kɔn bä walɛ thol kɛ kɛ kɔ. Duŋ min bakɛ läŋi. Kä bakɛ thieci. Muɔ̱ny nɛy kɛ buɔ̱m yieekädu. Mi bakɛ guic caap diaal ti no̱o̱ŋ cɛy-tan kɛ kɛ dup ti gööl. Bakɛ wä cu ŋa̱c in wä cɛy-tan. Lätdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi yäri kɔ, ci duɔ̱ɔ̱p mi naŋ ni nɛy kä gɔy. Kutin ci lat. Ɛn cuŋni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛy diaal in kɔc kä nyuɛn rɛydu kuäär, moc kɛ kɛ buɔ̱m mi bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ gɔaa kɛ jɛ. Kä moc kɛ kɛ mat mi bakɛ ji̱, bakɛ thuk ti gɔw ti ti ŋi̱eec kɛ jɔw kɛl. Kä nɛy diaal in ci lar bakɛ cop dor kɛn thuk. Bo̱th kɔ kɛ luaŋ bum kädu. Loc kɔ tɛth kɛ ɣöö ci kɔ nööŋ tuk Thabath. Bo̱th kɔ rɛy dɛɛk, rɛy wäär kɛnɛ mɛ kɛɛliw. Amäni rɛy buɔy kädɛ. Cuŋni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal tin bi ben gua̱th pali. Tin pal kɛ ji̱ thi̱n. Käm nɛ i̱ liak kä käm nɛ i̱ puɔ̱ny. Kä lɛ nɛ i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ci kɔ nyuɔ̱th thuɔ̱k ɛmɛ. Rɔm ni kɔ thi̱n kɛ luaŋ bum kädu kɛ Yiëë. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Amen. Malɛ, malɛ. Thank you so much. Happy Sabbath. You have a good night, and I'll see you tomorrow. Thank you so much. We see tomorrow. We meet on the Sabbath. Very good. Very well done. Bye. Bye.